iskirn xdda, tffuɣ-d fllas tfunast, izug, iffuɣ tamazirt-a. Kunni ssinitun. Rad tḍfrm later n tfunast ar gis tufam. Hitt ad ngigi. Tssnt tiyuga, wanna k-iẓran, ɣalis a bda tkrez, zund a bu idrar. Anna amddakkl, aynna ma ur tssnt, rad as-tissant ɣ dar Iẓnagen. Mac ɣaylli ɣ imla urumi. Ur illi dar aytmatnɣ. Ssnɣ max. Anna gma irumiyen, ugurn-aɣ s kigan d usggwas. Ar aɣ-mmalan tifawin ɣ lɛhd kullu izrin. Mac ufan-aɣ-d, izwaw anxf-nnɣ. Nɣal nukni, issn bdda nuf. Anna amddakkl, mnad is darnɣ aɣ, yili dar willi ax ur yunin, ur ad akk najju akk zik snt simndin xart n issusus. Ɣass-lli, yak ifka-yaɣ urumi arnad mas nsawal. Nnan-aɣ iẓlmaḍn, arumi, is aɣ gun ka ittknad. Namn-tn. Zziɣ takndawt, ntna s tidsrnɣ yusin. Aylliɣ nṭṭay arumi. Ngguri d ilmma, nga ibukaḍn. Nqql s da qqayn afus. Awa ma rad tskrt, nɣan aḥlaman n Rbbi. Ma tskrt? Ma d tmcawart aylliɣ ad tkkrt taɣult-a? Max ur sid izzin watga? Uhuy, ssnɣ is ddin ayt waman. Awa ma gizza sisiwin? Iḍarn-inu. Max tettut izulal kigi ɣ ufus n ayt waman? Hiya wac, id bu lɛfit ax tgit, ra k-id-tjdr. Nekki, kra n lɛfit ur tt-ksudɣ, abnat ad ikkan imin-nk. Ra s-tt-id-tẓrt ɣil. Manza tafunast lli tugrt i lqayd? Wah, man tafunast? Tuhum ax izimr dgam, tackemt ɣas dars iggirm tafunast. Issan ma d-ittffuɣn d imin-nk a imɛṣi. Lqayd bu yisk, ur aɣ-ittakr, sidi-k a iga. Maɣ nukan tgit tafunast lqayd bu yisk? Nekki, ur ẓriɣ kra n tfunast, ula kra n taɣaṭ. Kiyyi, ml-iyi mani ɣ tgit arratn-nx lli tssnɣ ubit. Ɣilad ur aɣ-d-yaɣ ad nsawal f warratn. Mac sfld ad ak-iniɣ. Wa ḥeqq Ṛebbi ur d fell-ak iteffeɣ izg i yukren tafunast. Ablix ittawba yukayun. Tessenfut i tyuga ɣid. Awa hayyi ɛelmeɣ. Yallah tawi. Tuɣẓanak. Ahya, man tafunast ittakarn iɣwi? Issn ma f ak ɣriɣ a ṭṭalb ur ak yabi izemmamn? Uhuy, ur illi yat ɣ iguya-nneɣ abla afulki. Afulki illa bedda grat-nneɣ. Lxir s lguddam iɣ t-inna Ṛebbi. Iy, mac ur ta-nneɣ jjut-nit ma f nsrnɣ tuznt. Ya, nekki hati ifaddn-inu gan aman. Ur tksutt yat a ṭṭalb. Mayad lli f ra njemmeɛ iga ɣir win leḥcum-nneɣ. Ma tn-yaɣn, skrn kra? Ur skrn yat, gawr a tawa. Leḥcum ur skirn yat, mc nekkni ad id bu lɛql ara s-t-iskr. Manta? Tameɣra, gawr a tawa. Is ka gawrɣ ar swingimx, iḍr-d kra x ugayyu-nu, nnix b izemmamn, illa dars yan ufrux iɣran lɛilm, ilkm tizi n zzman-ns. Sliɣ i daɣ inna ugayyu yaḍnin. Ɣikan ṭṭalb n tmezgida, tlla dars yat tḥecmit ifulkin, sliɣ i daɣ inna ugayyu yaḍnin, ɣikan nekki, dari afrux d tefruxt. Max, mennaw iguya dark illan, hati kraḍ ay tlkmt, ur ta tkemmlt. Cwur awa b izemmamn, ad ak-mlḥ ixf-inu. Ssnaɣ-t, illa iɣ tẓrit Sidi Ɛebdelǧebbar, tirit Ayt Ɛebdellah. Ur d awa ɣwannaɣ. Is ka riɣ ad awen-iniɣ, afrux d tefruxt x darun, afrux d tefruxt x dari. Ukan inna-yi ugayyu yaḍnin, ma f tn akk ur testahlm ig umussu-yan. Ya, ɣikan ukan a f nbbi awal nekki d b izemmamn. Ahya tawi, ma d-tmcawar ma tbbim awal ur ad t-id-tgnnum, is isra ma d-iyi-tkkusm? Uhu, max ma innan ɣikan? Nekka is limur-nɣ tqbilt, awal izwarn d wad iggran, win wayga, aynna s-nniɣ a illan, yiwi ziri, ra itahl s illi ka ṭṭalb, taẓnukt illi, ra tahl s yiws n b izemmamn, yus. Mac, Fssa, mi cciḍan a mi ttinin middn. Aq, kiyyi ɣilad ad aɣ-ikkus nɣ tarwa-nɣ nsul nit sul. Imma iɣ tn ur ismun Lluḥ Lmeḥfuḍ? Iɣ tn ur ismun Lluḥ Lmeḥfuḍ, smunɣ t nekki. Awal n Biyis ur illi ma rad ikmml id-ns. Is t tufam a wi? Laḥ t wala ma t iswan a sidi. Yawn a tn iɣawn, ḍfrat latar-ns ar kud nna ɣ t tufam. Ur skr latar a sidi, irwa s issu ill. Wak wak. Ma d akk ma isrsn ilmd waman i tfunast ad? بسم الله الرحمن الرحيم. Kemmi, Yamna? Yah, nekkin. Argaz iɣ d iwi tafunast, tamɣart ar as d ittawi tuga d waman. Takat n umaziɣ a s-tt igan temɣart d tfunast, terga n tserdunt, tadallit ur jjun tgi tin umaziɣ iḥurran. Ula gant tin tmaziɣin ḥurranin, a nga afus ɣ ufus, nili ɣ ucbar, nga aqryan ɣ ifassen. Wellah ar ak iɣzan yuk. Lliɣ ak inna igan iz Bu Mḥend Lqaḍi, gin xtas sellit. Aqqa ay argaz afrux d tefruxt. Ranin gratsen. Tebbi taguri kiyyi d ṭṭalb. Midden kullu ssnen is d Yusef yiwsn bu izmamen, isra i Tahelt Titrit illi-s n Smaɛil ṭṭalb. Iggur-d Bu Yisk, usmen qcen tiṭṭijin n Zrikun, ixlu yawn aman. Mnack ay kkan waman xlan, ur tn iẓri yan, ar settin kecmen-aɣ d lwasis n tgumma-nneɣ. Xlun iɣurban, ḍren igidar, niri ɣass-ad nekkni ad nmessel tasaddant. Tɣẓant, maca yemma ɣ yan sa inna mu yufa. Acku Bu Yisk, iska ira ken ijreb. Ur jju illi kra ya inna-yas uhu. Amma iɣ tennit uhu, inna-t wayaḍ, d wayaḍ, d wayaḍ, skiɣ tgam lḥerkt. Acku lḥerkt ar tennru agerzamen, ar txellu tiqbilin. Max tla turkza lli ra ismun awal ad gin yan? Imil ad awin tiwizi ɣ uzeggar ad ssukfen iẓuran-nnes. Nekkni, iwennan ara daɣ ur yajjan smun awal. Acku ɣud akkin ukan swulun i ṭṭerf, urrin s Bugejdi, adren ugayyu, qelɛen s ayenna kaccan. Ma zzat n wata t-tskert ɣilad. Ha yuk isfeld i lejmiɛ, ifqeɛ. Ur dari ma d as-skareɣ, abla inni isker bab n igenwan. Ur t-tgid, wala s ar t-tgid. Manwa a sidi, manwa? Argaz. Argaz kiɣ tedda temɣart a kiɣ nta nnuxsan ɣ imi n urgaz-nnes usin-t waman. Mani ɣ tlid alliɣ ak tusid uckin darrat? Is ka ttuɣ a sidi ḥan ur t-rgileɣ. Ay hayya, ay hayya, walli nuzn ad aɣ-d-iqdu iɣumun akk. Maca a sidi tawckit d ultma-k ayan, kiyyini tayan. Nekk ur giɣ gma-s yan. D-iqqan da tssen nekk is dar ur yan ur munɣ yan. Acku ur ckiɣ gis. D wanna gan laman ɣ bɣiɣ sggan, ha netta aɣ yaggug laman. Ikid! Nɛam a sidi. Iɣ trid a ifulki wawal, awi-d arratn. Wayyaw. Ama ḥma, hat ur t-tgid. Hat tufa winna itwaman ɣ gr ifassen-nk a Ydus. Han ayda-nk, d wayda n waytma-k, d wayda n tarwa n ɛemmi-k. Ɣ gr ifassen-nk, ɣass ad ilin f umggerḍ-nk. Ur illi ma iẓḍayn ɣ iggi n ddunit, d wayda ufgan, iɣ illa f umggerḍ n kra. Maca iwi, azemz-ad, ar gis sserxun medden awal. Han a lalla Tawckint, aẓnag ad giɣ, ar aɣ immal urumi, tilli ma ur nessin, arraw n yan, tmazirt n yan, nettat a f ittemtat urgaz ur d lmal. Awa nekki ɣaylli fell-as illan, hati skerɣ-t. Afgan ar ittafa lxir ɣ lliɣ tin ur itam. Yawd is a ɣ ttlalan, yat tibbit ad ssumumen, ur mmerwasen. Zayd a benti Tawckint, ad am irẓeq Ṛebbi ma trjit, ɣ ddunit ula ɣ lixert, a kem ig Ṛebbi d jeddi-k ur itbalan. Ɛna tlatig, ur illi ma yenɣan ɣ iggi n taddart n ddunit, abla wali mi yefka Ṛebbi timli ɣ wul. Imma kul ma yebna yan, ar as-d-iṭṭar, abla fulki, iɣ tigir ẓra timgir ɣid ula ɣin. A Ṛebbi a lalla Tawckint, amma arratn-ad, iɣ kem gisn iseqsa ɛemmi, ma rad as-tinit? Ɛemmi-k, issen is d nekkin a yusin arratn, kud nna i gisn iseqsa, sthennaɣ gis. Agan diɣ dik susnan ay ṭṭu, dahat. Nekki ma ɣ ddurt as d lfa, akal n ayt waman, d igujjaf lli gguṭnin ɣ teqbilt, ur sar thennaɣ. Nekk ur ihul wakal wala igejjaf. Ay ihuln d illi taẓnekt. Ay aɣni illi ma iṭṭu. Tlgm f zzman-ns, ur jju gis iseqsa yan. Acku ma taɣwad iẓẓarn akk id ilkm ad dar gis igglillik. Ya wawal ibbi 100. Nekki nna issn azemz lli x rad stahleɣ tarwa-nu. Acku